Luaj kev los? Tuaj luaj kev los? Kev twb tsis tshua fab ne, cas ho luaj kev na? Kev twb dav dav los mas twb tseem dub dub ne. Tus puag tid ho tuaj ua dab tsi puag tid thiab? Tus tid nws nyuam qhuav mus yuav laib nws ib tsab kav xus los es nws yuav tuaj mus xyaum tua nws tsab kav xus. Me tub, koj muab pob zeb tua li ko pob zeb tas lawm. Nqa nws cov pob zeb uas thaum ub nws khaws tom ntug dej los xwb. Koj puas tau tua raug na? Can you hit it? No. Koj nqa pes tsawg lub can tuaj? Saib mami, mami luaj kev. She clears the path. Av deb deb, mami rab txuas ya tuaj raug. Tsis paub hais tias yog dab tsi no na. Tej zaum ib me pliag kuv twb yuav tuaj laij mas, tuaj txiav na. Tej zaum ib me chim kuv ua cov hauj lwm pem tag kuv twb yuav tuaj txiav mas. Es twb tau ob lim tiam no ne. Thiab hnub twb ua tus me ntsis no ces lam siv li no ob peb hnub tso es kom cov hauv no nws loj zog tso mam li ua, koj mam li tuaj tiav. Koj mam tuaj tiav thiaj li kav ntev. Koj nyuam qhuav pib ntawd los xwb ntshe koj txiav mus txog puag tid ncig lees rov qab los ntshe txog siav pob. Es cas ho tsis rau hnab looj tes mam li tuaj ua na? Luag tej niam nco hais tias sab mus no na. Nyuam qhuav ob nyuag kauj ruam ntawm no los xwb es txawm siv tes sawv hlwv lawm os. Kav liam lauj, tes sawv hlwv ces kav liam os. Tsis luaj lawm. Koj tias txoj kev no na, koj mus hauj lwm lawm ces kuv tuaj taug ces taug no rau pab pem mus peb lwm rov qab los txog, qab mus los txog ces tau li ib mais xwb ho. Hnub ib kom uas William tuaj txiav no ces nws txiav qhov plawv kev xwb, kev thiaj nqaim nqaim rau koj ne. Feem ntau kuv txiav, feem ntau kuv txiav mas siv li 30 rau 40 nas this mas txiav tag txoj kev no ncig lees rov qab los ho. William tuaj txiav ces nyuam qhuav tawm plaws tuaj nraum zoov no xwb. Txawm siv yuav noj mij no ces ua mij rau noj no ces ib pliag xwb rov qab los txog mij twb tsis tau siav. Ces txawm siv txiav tas lawm no ne. Muaj mos lwj los nkaum hauv no lawm hnub koj mus yuav ua tib koj tuaj nyob hauv no tua mos lwj peb xwb yom, peb thiaj li tau noj kua quav mos lwj yom. Yog. No rau nrad yog ib txoj kab mos lwj pob. Hais tsis las. No ne, koj tsis pom. Txoj kab mos lwj du lug no rau nrad. No rau nrad. Rau nram qhov uas tsob kis ntoo thuv thiab tsob ntoo qhib ntawd rau puag nrad lawm. Nyob sab nram Meskas nyob nrad na, tsis muaj ntoo loj ces, tsis muaj ntoo loj ces uas lawv Koj tua puas tau noog? Koj dab tsi me tub, koj tua kav xum nrad los? Koj muaj pes tsawg lub pob zeb, koj tua plaub lub kaus poom tas tsis raug ib lub li. Cov kaus poom nyob tom no na. Thawj thawj hnub tus no xyov tua kav xum zis loj tsis loj li. Tuaj qhov no tua xwb sav. Right here. Just shoot it from here. It's like 5 feet away. Still miss? Yeah. Twb tsis muaj rab txuas ko hov thiab tso mam li tuaj ua thiaj li txiav tau zoo nkaus li rab txuas ko na mas ntse dhau qhov ntse lawm txiav thaws xwb. Ntse los cov yog nws me me na, zoo nkaus li nws me me qhuav sub lawm los yog li cas tsis paub na, tsis tau luaj dua teb, tsis paub na. Ok, peb mus taug kev lauj, peb mus taug peb txoj kev seb peb txoj kev muaj, txoj kev ces txiav tim ncauj kev tim no tuaj, txiav tuaj mus no rau puag tim cov hav ntoo no lawm, ces lem sab xis ntawm puag tim uas tsob ntoo siab siab tid rau puag pem ub lawm, ces mus txog puag pem ces lem puag pem ces mam li rov qab los tshuam rau qhov no na. You know, these are deer tracks. Andrew. Cov kab mos lwj no mas zoo tuaj uas hneev nti tuaj tua heev lauj. I saw a fox come here once. A coyote. Coyote thiab fox los qhov twg los no? Where are they coming from? Jacob says that their den is like somewhere over there, but I saw one by our little pond. One by our little pond, tom peb lub me nyuam pond no. What? Tom peb lub me nyuam pond no. Yeah. Qhov no yog ib txoj kab no nrad thiab puas yog? Qhov no rau nrad no rau hauv ob kis ntoo thuav nruab nrab no lawm. Looks like you can, something's been going through here and going over there. Oh, qhov no yog ib qho track thiab los? I think so. And qhov du du like this part back here must be their place, lawv qhov chaw nyob, right? I think so. I don't know. Because it's all the grass are down. Except for the middle part. Yeah. Me nyuam tias qhov chaw ntawm no zoo nkaus li muaj dab tsi mus mus los los ntawm no, muaj ib lub zes nyob pem no na. Ntawm no kuj muaj ib qho ntawm no thiab, cov nroj no tuag tag ntawm no, vau tag tsiag tuag tag, vau tag ntawm no thiab, ntxim li uas mos lwj mus mus los los ntawm qhov chaw no. No rau nrad thiab na, qhov no yog ib qho lawv mus mus du lug cov nroj no vau tuag luag rau puag nrad tag li lawm thiab. Tso siab siab tom no ne. Tso siab siab tom ntej no ne. Txiv ib txoj kab no rau pem lawm thiab, ib txoj kab no rau tod lawm thiab. Ub, ntawm no muaj mos lwj coob kawg na, los xyov tes yog hma los yog dab tsi. Xyoo no ntawm wb qhov chaw no tsis tshua muaj noog lawm yom, zoo nkaus li tsis tshua hnov noog quaj lawm. Thaum wb nyuam qhuav los nyob no mas noog mas quaj cuag nkaus li uas ib lub hav dab tsi li xwb lauj. Tus nyuag kab es twb tsis luaj li rab koob es qw mas cuag nkaus li uas ib tug poj ntxoog nyob ntawm ib sab ntawd los xauj yus li lawm. Kuv twb pom lawv txais ib qho YouTube nyob rau saud, lawv thaij ib tug poj ntxoog, kuv tseem mus saib poj ntxoog a. Tab sis cov niag kab no kuv saib tsis laib li os. This is where another fox could have been, or dog. Koj tias qhov trail no los? Qhov trail no rau tom no, mus rau tom uas kis ntoo. Right here. Like the trail, the flat part. Nws thiab nws family mus ua si hauv xwb, right? Los ntshe hla kev ntawm no los ntag lauj. Nws twb muaj ib txoj kab du lug no rau pog tod lawm thiab. Tsis nyob hauv nroog nyob tawm nroog li no lawm mas cov tsev yuav tsum muaj cov roob khib nyiab li no na. Lub roob khib nyiab no ntev tshaj li ib lub tsev na thiab siab txij nkaus taub hau os. Lub roob khib nyiab no mas ntim dej, cov dej khib nyiab uas lim tim tsev los rau hauv no, lim puv lub thoob nyob rau hauv no ces nws cia li xau tawm rau cov av no rau nrad lawm xwb. Mas nej pom tias cov ntoo thiab cov nroj ntawm lub roob khib nyiab no rau sab nrad mas zoo zoo ntsuab xiab doog dub nciab xwb os. Tej nyuag khib nyiab tim tsev, txhua tsav txhua yam khib nyiab tim tsev, es cov dej muab lim los rau ntawm no mas lub roob khib nyiab no mas loj tiag tiag, tseem loj tshaj lub tsev na. Ua zoo os. Tib txuas tsob ntoo chim laj xeeb hlo thiab ces Mos Lwj muab kuv txoj niag paj no noj tag lawm. Kub du lug. Cov ntsis ntoo ntsis paj no ces lawm du lug li lawm. Did you get any bird? No, I can't aim for can. I have no more ammo. Tam no yog lub pump los yog lub uas muab cov dej uas ntws tim tsev los txog qhov no ces qhov no rau pem nws ntxhab rau pem lawm, nce toj rau pem lawm ces lub no yog lub uas muab cov dej no nqus mus kom txog rau pem lub uas roob khib nyiab pem, es nws thiaj li poob rau hauv lub thoob pem, lub thoob pem puv tuaj ces thiaj li uas xaus tau rau pem. Koj saib tom no mas cov ntoo nyob tom no mas tshaj ru tsev puag saud li lauj. Cov ntoo nyob tom no dub nciab xwb. Ces ntawm no khawb ib tug kwj no mus rau ntawm qhov uas txiav txiav ntawd, ces tus kwj ntawm no khawb txij duav li 4 feet, 3 feet tawm 4 feet kom thaum lub caij ntuj no no ces nws thiaj li tsis kho dej. Ces qhov no rau puag tim tsev no, qhov no mas tsaib ub rau tsaib no kuv txiav qhov no du lug thiab tiam sis thaum khawb qhov no cov av no tsis xwm yeem ces siab qis siab qis ces raug raug av raug pob zeb ces kuv cia li tsis txiav lawm, ces ib zaug no rov qab fab fab li no tiam sis mas ntawm no rau puag tid mas muaj ib tug kwj, ib tug ciav puag tid tuaj lawv muab faus txij nkaus duav li 3 feet tawm 4 feet rau puag av tuaj qhov no na. Ncaj qha puag tim tsev los rau ntawm no ces lem kiag qhov no mus rau ntawm uas lub uas pump uas los yog lub nqus nqus dej ntawm no ces lub no mam li muab cov dej no nqus txaus rau pem lub roob khib nyiab pem no. Tuag lauj. Me? Yeah, you. Why not you? 'Cause kuv tuav camera lawm ne. I will hold camera for you. Ua zoo rau mami, tos mami los kom dhau tso. Yeah. Txav los tom no, txav los tom no tsam pob zeb vias los raug koj pob kub tom koj. Tuaj lauj. Qhov ntawm no na yog qhov uas ncaj qha rau puag tim qhov kuv tias lawv khawb tus kwj ntawm no na. Khawb tus kwj txij nkaus duav li uas 3 feet tawm 4 feet lawv muab tus pipe faus rau puag hauv es cov av tsis xwm yeem lawm. Ces qhov no rau puag tim qhov ploj loog rau puag tim ntawd, no rau puag tim lawm. Ces los rau ntawm no, los rau ntawm no, qhov no yog ob lub holding tank los yog ob lub thoob ntim khib nyiab lub pem toj uas ze tsev zog, yog thawj thawj lub, ho lub nram hav no lub thib ob. Ces lub pem toj yog thawj thawj lub cov uas ntim cov khib nyiab los rau hauv ces mam li lim ib tom hauv los rau lub nram hav no. Ces mam li lim ib tom lub nram hav no mus rau puag tim ub lawm, ces mus txog puag tim ces yog dej lawm xwb. Ces cov uas tsev uas nws muaj lub thoob nyob rau puag tim, lub thoob los yog lub uas roob khib nyiab nyob rau puag tim no ces peb xyoos twg tsoom fwv ua ntawv tuaj ces mam li kom uas cov uas nqus nqus khib nyiab tuaj nqus cov khib nyiab no tawm mus. Ho yog tias cov tsis muaj lub roob khib nyiab tid, muaj ob lub no xwb los yog muaj lub pem toj pem xwb na, ces twb tsis muaj lub thib ob no thiab no ces tej zaum ib ob as thiv xwb tau nqus ib zaug. Yog tias yus yog tsev neeg muaj muaj noj muaj muaj haus, noj qhib rooj lug tos kwv tij neej tsa ces ib as thiv ob as thiv twg xwb ces yeej tau nqus ib zaug. Ho cov tha ma da ces ib ob hlis tej ces tau nqus ib zaug. Ho cov uas tsis muaj noj tsis muaj haus li, yus nyob yus ib leeg xwb no ces peb plaub hlis tej xwb ces tau nqus ib zaug li lawm na. Ces cov no mas puv sai sai cuag li. Tiam sis mas yog tias muaj lub thoob, lub roob khib nyiab nyob rau puag tid lawm no ces los txog qhov no ces nws lim no mus rau tid lawm, lim mus rau tid lawm ces cov khib nyiab uas los lim tso tau rau hauv no ces nws cia li yaj ua kua ob xyoos peb xyoos plaub xyoos twg, feem ntau mas yog peb xyoos xwb, ces uas mam li tau nqus ib zaug. Ces nqus li ntawd ces kav ib zaug twg nqus ces kav peb xyoos. Li no xwb na, li no xwb, tham lus li no rau sawv daws xwb, cov paub lawm los kuj haj yam zoo, cov tsis tau paub los uas kom sawv daws ho paub es lwm hnub sawv daws yuav vaj yuav tsev nyob tom liaj tom teb no ces kom paub txog qhov no thiab yus thiaj li tsis nyuaj siab na. Muaj tej tug cov txheeb ze lawv yuav tsev lawv tsis muaj cov uas roob khib nyiab nyob rau puag tid mas lawv hais mas dhuav siab kawg nkaus li, ob peb as thiv twg nqus ib zaug, ob peb as thiv twg nqus ib zaug mas dhuav dhuav li, muaj tej tug cia li muab tsev muag li lawm thiab. Ces tham li no ua dau di ua paj paws li no rau sawv daws mloog xwb, mam li ntsib nej sawv daws rau lwm lub uas caij lub nyoog uas nyob zoo nej sawv daws.